Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita? Nyadi puji Tuhan lebih agi Allah Taala ke udah ngiring kitai. Nyadi ba studio enggau aku sehari tu aku enda kediri bisi temuai ke special ke udah enggau kitai suba iya nya Elder Simon. Selamat datai Elder. Terima kasih Pastor, selamat betemu. Terima kasih Elder. Terima kasih mega udah meri timpuh enggau kitai dalam program Begulai Belajar. Ngarapka ba timpuh hari ke datai mayuh agi endur kitai ulih begulai awak kitai ulih berandauka pasal jaku Tuhan dalam program kitai tu. Nyadi kena ngepunka program Begulai Belajar kitai, awak kitai jenuh enda lama aku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di serega, kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan awakka timpuh tu diberi kami ngagai nuan. Awakka nuan merekat kami ngena Roh Kudus nuan Tuhan. Aku bisi pemereti ati lebuh kami mending sereta bejuraika jaku Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Bala peninga, pelajar minggu tu bisi nyelai mimit ari pelajar-pelajar kitai ke sebedau tu laban dalam pelajar kitai sebedau tu kitai mayuh ngenangka sempama, ngenangka cherita-cherita Jesus begulai enggau orang bukai. Tang kali tu pelajar tu tadi fokus iya direct ngagai murid Jesus, direct ngagai bala murid iya, baka ni iya ngelatih murid iya, baka ni ngajar. Nyadi topik kitai kali tu dalam program Begulai Belajar kitai iya nya ngajar sida murid iya. Tu bagi kesatu, minggu baru bagi kedua. Nyadi awakka kitai terus mendingka pelajar tu neh. Nyadi di dalam bup Mark bagi lapan ayat ke 34 iya madah munyi tu. Iya lalu ngangauka orang mayuh sereta enggau sida murid iya, lalu bejaku ngagai sida, Enti orang deka nitihka aku, awakka sida badu agi berundingka diri empu, ngesan regang diri lalu nitihka aku. Nyadi ba dia kitai meda rega murid tauka kos nyadi murid ke dipinta Jesus chukup besai iya. Nyadi pengorbanan ku jaku laut tauka nyangkal diri empu ngeregang pengidup kitai ke lama pulai ngagai Jesus. Nyadi indah kitai meda ayat tu aja mayuh pelajar ke dulih kitai dia. Nyadi awak kitai enda muai timpuh kitai deka meda beberapa utai ke deka dipejurai kitai. Dalam sehari tu, enggau Elder Simon enggau aku di studio, awak ke kitai meda keterubah. Ti kitai meda ba lumur satu iya, ba lumur satu, iya nya ngenangka meda enggau terang. Ti kitai meda dalam bagi satu ungkup program Begulai Belajar kali tu, ngenangka Jesus ngeraika orang ke buta. Endur iya nya negu sampai dua kali, baru orang nya ulih meda. Okay, enti kitai meda cherita tu tadi ulih ditemu kitai dalam bup Mark. Bagi lapan, ayat 22 ngagai 26. Nyadi ba ditu kitai meda keterubah iya lebuh Jesus negu iya. Lebuh iya Jesus madah ulih enda meda agi kelabur. Tegu kali kedua baru iya meda enggau terang. Nyadi ti kitai meda ditu pengawa ajih tu ke udah dikereja Jesus nya tadi ngenangka sempama chara ke deka diajar Jesus ngagai bala murid iya ke dikena nyikap sida enggau naka ulih meretika pasal misi penyelamat. Nyadi bisi siti soalan ditu Elder Simon ungkup nuan awakka ulih dipejurai tauka ulih dikunsi enggau bala peninga, nama kebuah Jesus begunaka dua kali tegu kena ngeraika orang ke buta tu? Lalu nama pelajar ke ulih diambi kitai ari cherita tu? Elder Simon. Okey, terima kasih pastor. Nyadi enti kitai meda pengawa Jesus lebuh iya ngeraika orang buta tu, iya dua kali iya negu baru ulih meda enggau lansik. Nya reti nya tadi ukai nunjukka Jesus nya nadai kuasa, ukai baka nya iya. Jesus enti iya ka nunjukka kuasa iya, indah Lazarus ke mati nadai nadai perlu ditegu. Tumu dikangau ke aja pen Lazarus angkat ari mati. Kitai meda enti iya nunjukka kuasa iya. Tang utai ke dipeda kitai dalam pengawa lebuh iya ngeraika orang buta tu, keterubah iya orang buta tu enti orang nadai mai iya ngagai Jesus, nadai meh iya ulih meda, nadai ulih gerai iya. Tang iya ke penting mama mai bisi orang mai iya. Lalu orang nya madah kenu ke awakka Jesus negu iya ngambika iya ulih gerai. Nyadi tegu keterubah tu lebuh orang nya datai dibai kitai. Kitai tu nyadi murid iya laban pelajar tu kitai ke deka dikangauka Jesus nyadi murid iya. Nombor satu utai ke perlu digaga kitai, kitai mesti mai orang ke buta dalam pengidup rohani nya ngagai Jesus. Lalu lebuh iya datai ngagai Jesus, jaku Jesus nya. Iya ti deka negu iya, tegu ke terubah. Haa kitai meda. Nya alai Jesus tu tadi lebuh iya ngeraika orang ke buta tu tadi nya, iya ngeludah mata iya. Tu nitih nama perlu iya ngeludah. Reti nya jaku Tuhan tu tadi perlu amai negu pengidup orang nya, perlu amai negu ati iya ngambika iya ulih tebuka mata, tebuka ati iya ngambika ulih meda sapa Jesus nya dalam pengidup iya. Lalu tu kedua, kitai meda mega Jesus tadi nya lalu ngiring iya pansut. Orang nya perlu diiring. Iya perlu diiring pansut ari pengidup iya ke buta bai keluar. Laban ngelama tu iya nadai meda sapa Jesus. Lalu tugas kitai udah nya mesti ngiring pengidup rohani orang ke buta tu. Tegu ke kedua, kitai mesti ngiring iya ngambika iya ulih meda pemendar. Enggau jalai Tuhan, iya ke perlu dititihka tiap iku orang iya ke bedau ngelala Jesus. Laban mayuh orang ngaku diri empu Kristian, tang iya bedau ulih meda pemendar. Okay. Nya alai perlu amat ditegu kali kedua iya. Ngambika iya ulih ngaga pemutus iya nitih Jesus lalu dibaptisa, lalu kuasa Roh Kudus diberi ngagai iya, nya baru iya ulih meda. Ok terima kasih Elder Simon. Manah amai lebuh endur manding ka orang ke buta ari segi fizikal tadi dalam cerita Jesus nya enggau orang ke dibanding enggau diatu orang ke buta dalam pengarap ke patut bendar diiring. Nya pelaba aku salah siti pelajar ke beguna amai ungkup kitai bala peninga. Lebih agi ti kitai madah kitai nya ka nyadi murid Jesus keterubah ti kitai dah mujur nyadi murid Jesus enda tau enda ngiring orang bukai enda pia ya. Ok nyadi. Nangkan ke nya, laban ba bagi kedua dalam batang randau kitai tu ngenangka kos nyadi murid. Laban tadi keterubah ti kitai meda Jesus madah ti enda ka nitihka aku, enda tau enda ngeregang tauka ninggal pengidup kitai ke lama. Nyadi bisi siti tanya ditu ke bekait mega ke enggau cherita nya tadi. Siti tanya ditu Elder Simon, nama kos tauka rega deka ditapi kitai enti ka nyadi murid Jesus? Taja pen soalan tu mudah, tang saut nya tadi pelaba aku iya mai empas ke besai endar ngagai pengidup kitai mensia. Okey, Elder Simon. Okey. Nyadi kitai meda tadi lebuh iya ngangau ke orang mayuh ku iya. Lalu lebuh baka nya mega kitai mai orang. Enda terus kitai lalu direct madahka kos tu. Laban jengka ku enti kitai ngagai orang iya ke buta dih terus nyebut kos tu. Orang nya lalu majak lari enda ulih ditangkap laban tu pelajar baka ni nangkap mensia. Nyadi baka iya ngangau ke anak murid titihka aku, aku deka ngajar. Udah orang nya ditegu keterubah tadi munyi ke aku udah orang nya nitih Jesus udah nya baru kitai deka ngajar iya madahka iya nama kos. Ti deka ditapi. Nadai kitai lalu segaut madahka kos. Laban kos tu tadi baka kitai bekorban bayar iya. Enti kitai ka bulih semua utai dalam pengidup kitai semua utai nya bisi kos. Baka chuntoh enti deka bekebun pa kos ke ditanggung nuan. Ti nuan ka bisi rumah manah apa kos ka dibayar. Ti bisi kerita apa kos. Nyadi, lebuh nitih Jesus nyadi anak murid Jesus, kitai meda ayat dikingat kitai tadi. Ha. Iya mesti ngesan regang iya. Reti nya, kos iya ke paling hebat dalam pengidup rohani kitai, nyangkal diri empu. Ukai senang nya. Lalu iya ke bisi nyadi chuntoh dalam pelajar tu kitai meda Musa. Sepatut iya Musa adai patut iya ninggalka istana raja. Iya mesti nganti Raja Paroh nyadi raja ba menua Ejip deh. Tang iya nyangkal. Iya ninggalka semua nya. Datai ka jangka aku engka tusah kitai ka ninga semayang orang munyi semayang Moses ba Pemansut enda salah ingat ku 32 ayat 23. Ba pemansut nya deh, lebuh orang Israel bedosa, iya besembayang, iya madah, Ampun dosa sida, ku iya. Ti Tuhan enggai ngampun, buai nama aku ari bup pengidup. Jarang orang minta buai nama ari bup pengidup. Nadai, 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 nadai dalam sejarah aku enggai paku minta nama aku dibuai. Dia kitai meda orang iya ke nitih Jesus tu, iya nadai agi pentingka pengidup iya empu. Iya udah pentingka. pasal keselamatan orang. Orang nya mesti diselamatka. Kitai meda Musa setuju ati iya nya diatu. Nyadi ari nya regang iya ke berat ngagai kitai mensia. Nyangkal diri empu iya nya pengidup ba dunya tu nya udah di belakang lalu Jesus regang Tuhan Jesus nya meh di mua. Orang mesti merening ngagai regang ngambika orang nya ulih selamat. Nyadi mayuh alau ti ditinggalka kitai laban pengidup kitai tu nyau mai mulia ngagai Tuhan, mai selamat ngagai Tuhan. Nyadi kos ke deka ditapi kitai lebuh nitih Jesus, kitai udah nadai ngira pengidup diri empu agi. Okay, terima kasih mayuh Uncle Simon ba dia manah endar endur nuan nerangka nya tadi kos tauka ungkus kitai nyadi murid Jesus ukai mudah. Tang nya kebuah lebuh Jesus nyediaka pengidup ungkup kitai iya mega nadai ngira kos berapa pemanah utai ke di serega din disedia ungkup kitai. Nyadi banding mega ke disebut ne tadi Moses apa semua ba aku udah chukup meh bukti nya endur kitai sebagai nembiak Tuhan patut nyadi murid Jesus iya ke bendar. Patut nya sanggup ngambi tauka mayar kos nya. Munyi ku nuan tadi iya nya ninggal pengidup kitai ke lama engkah ke Allah Taala nyau nombor satu dalam pengidup kitai. Tapi nya aku nambah mimit dia pastor nya. Taja pedi bisi kos ke besai tang utai ke dibayar kos utai ke pengorban nuan nya nadai ulih dibandingka enggau mulia ti deka diterima. Lebuh Moses seduai Elijah dalam pelajar tu enda bediri enggau Jesus, seduai iya sama bemulia baka Jesus. Peda kitai asil ari kos ke dikeluarka kitai. Orang ke ninggalka pengidup iya tu tadi iya ukai rugi. Tang iya bulih pengidup ke bemulia, ke tinggi. Nya alai iya sida tiga nya tadi ba atas bukit sampai ke bediri di atas remang. Reti nya pengidup iya ke chukup iya tinggi di mua Tuhan. Orang ke ngembuan pikir iya ke ngemelakangka pengidup ba dunya tu. Dia kos nya tadi deka dibayar. Okay, terima kasih Uncle Simon. Nyadi ba dia kitai meda neh, lebuh ne nyebut nya tadi lebuh sida dah nemu reti kos nyadi murid. Dia bisi tiga iku murid Jesus, Peter, James enggau John. Murid ke rapat amai enggau Jesus. Nya kebuah, sida tu tadi ti kitai meda udah dilatih Jesus bamai-amai tang di antara 12 iku, sida tiga tu ke pemadu rapat enggau Jesus, Peter, James enggau John. Lebuh Peter, James enggau John tu tadi dipeda Jesus bisi potensi, bisi kira ke bamai-amai sida nya udah ninggal ti kitai meda Peter ninggal pengidup iya berikan, ti kitai meda sida ke bukai nya tadi sanggup ninggal pengawa ngumpul chukai. Nyadi lebuh Jesus meda sida tu ba mamai, nya kebuah Jesus mai Peter, James enggau John tu niki ngagai bukit. Ha, cherita tu tadi lalu betangkan. Ha, awakka meda bekeni orang iya ke udah bekorban nya. Ya, nyadi bisi siti tanya lebuh ngenangka utai ke nyadi di bukit nya, Uncle. Nama kebuah kitai neh sebagai siku murid Jesus tauka nembiak Jesus perlu bama amat arapka Jesus lebuh maya kitai senang tauka tusah? Enti dibanding enggau cherita siku apai ti kakang ati ke arapka Jesus, ngujungka anak iya enda digerai, tang lebuh meda utai nya tadi nyau nyadi, ba ujung iya lalu nyesal baru. Tuhan ti kenya aku amai-amai ira aku ditu, saup aku ngambika aku tegap lalu pengarap. Pia ku munyi jaku nya tadi neh. Nyadi cherita murid Jesus ke ba bukit enggau cherita apai ke minta anak iya digerai nya tadi bisi sangkup paut. Enggau sangkup paut mega enggau cherita nyadi murid. Munyi ku tanya ku tadi, nama kebuah kitai sebagai murid Jesus perlu beamat amat arap ngagai Jesus? Laban munyi ku nya tadi cherita nya, awak ku nerang mimit ngagai bala peninga kitai. Dia apai nya tadi ngasuh murid Jesus ngerai tauka muru antu. Tang nadai nadai agi dia antu nya, nadai lari-lari. Datai Jesus kia ngena jaku, antu nya lalu lenyau. Nama penemu nuan tu senentang nya? Kadang-kadang kitai utai ke selalu nyadi. Lebuh kitai meda orang nya tusah baka apai tu tadi keran iya keran iya ka nyuruh anak tu gerai ari dirasuk antu dirasuk antu pengidup anak iya tu tadi ne. Nyadi lebuh iya datai ngagai Jesus enda mukai-mukai soalan iya tu tadi. Enti nuan ulih. Tu ke bahaya apai tuai orang tu tadi, apai apai nembiak tu tadi. Enti nuan ulih. Nyadi soalan iya tu tadi nguji, nguji Tuhan. Baka Sitan ke nguji Jesus. Enti nuan amat anak Allah Taala, gaga batu tu nyadi ruti. Enti. Nyadi enti nitihka pengawa iya tu manah amat laban ka ngeraika anak. Tang enda mukai-mukai masalah tu tadi iya empu ke bemasalah. Nyadi lebuh Jesus merening ngagai iya, iya sedar. Dia ku nukai iya enggau nyawa ti inggar minta Jesus ngeringka pengarap iya. Ok, mayuh kitai dalam pengarap kitai, kitai ngumbai diri empu tegap, ngumbai diri empu kering dalam pengarap. Tang enti Jesus nadai ngeringka pengarap kitai, sapa kitai? Dalam pelajar tu tadi. Aku salute kenu ku orang kati ku kitai, respect ku enggau apai tuai reta. Laban iya ngaku diri empu orang ke lemi, lemi kurang pengarap. Kitai perlu sedar sehari tu. Anang kitai ngumbai diri empu kering dalam pengarap. Nyadi nya alai kebuah kitai enti kitai ngasai diri empu kering lemi baka sida anak murid Jesus. Nya meh puncha kitai nadai ulih muru roh entu. Betul adai pastor? Ya. Anang kitai ngumbai sida maya tu aja masalah pengarap tu belaku. Kitai sehari tu sama. Lalu kitai sama perlu ka Tuhan Jesus ngeringka pengarap kitai. Anang kitai ngumbai diri empu kitai tiap hari macha Bup Kudus. Lalu tegap. Tiap hari besembahyang. Kitai ingat kitai sapa. Enti nadai Jesus dalam pengidup kitai, kitai pun sama dirasuk antu mega baka nembiak tu tadi. Ku arap ka bala peninga sehari tu kitai sama ngangauka Jesus, minta Jesus ngeringka pengarap kitai. Amen. Terima kasih mayuh Uncle Simon. Ba dia ti kitai meda beguna amai Allah Taala nya tadi ngambika dengkah ke nombor satu dalam pengidup kitai. Lalu Baik ke kitai senang enggau tusah tu tadi pastor. Yeah. Munyi ko soalan tadi enda. Jesus nya meh mesti bisi dalam pengidup kitai. Ngaku munyi ko nuan tadi. Ngaku diri empu ukai orang sempurna. Indah ti kitai meda lebuh Jesus betunga ba bukit nya tadi besampi ngagai Allah Taala. Iya enggau penuh baruh ati ngemaruhka diri empu reti nya beguna amai sebagai siku murid ngambika ngemaruhka diri empu. Nyadi tu mega senjata kitai lebuh kitai nyadi murid Jesus nyengkau orang bukai. Jesus nya meh senjata kitai, Pastor. Terima kasih mayuh, Elder. Nyadi cherita tu tadi enda ngetu naka nya. Dalam pejalai sida nya tadi, sida lalu betalat. Dalam pejalai sida ngagai Kapernaum, sida lalu betalat. Oh, Lebuh sida udah meda mulia Jesus, mulia Jesus, Peter, James enggau John madah, Oh, kami udah makin semak enggau Jesus, enti nunda kami tu meh ke pemadu besai, ku iya. Nyadi, ba dia sida iya nyau bekelikuh tudah, Sapa kitai ke pemadu besai? Sapa deka nyadi ketuai kitai? Utai begitu kadang-kadang nyadi di gerija kitai. Laban bela udah tuai dalam pengarap, iya madah, Oh, nuan enda layak, aku layak agi, ku iya. Nyadi bisi siti tanya ngenangka Kelikuh ke nyadi di kalangan murid maya nya ngambika nyadi pelajar ngagai kitai. Nama reti leka jaku, Barang sapa keran deka nyadi dulu, enda tau enda nyadi dudi ari semua, lalu nyadi pemela ke semua. Nama reti leka jaku tu ba runding nuan lebuh nuan macha Bup Kudus neh, Elder Simon neh? Tambah mega nuan sebagai siku tuai gerija, ngiring bala raban nembiak Tuhan di menua Samariang din. Nama penemu nuan lebuh nuan meda Genteran leka jaku Jesus ditikauka ngagai bala murid iya maya nya lebuh sida bekelikuh pasal tu. Okey. Nyadi sebagai kitai enti kitai ka dipeda tinggi di mua Tuhan. Munyi ka aku tadi chuntoh iya kitai meda Musa, Moses lebuh iya bediri enggau Jesus sama bemulia lalu kitai meda nama utai dikereja iya. Baka ni iya ngelayan bansa Israel iya ke udah buta dalam pengidup rohani pansut ari menua Ejip? Ukai pengawa iya ke chukup senang. Chukup tusah Moses nya tadi enda lebuh iya ngelayan kerenah bansa Israel. Nyadi baka nya mega kitai sehari tu. Lebuh kitai ka nyadi ketuai, kati bisi kitai ngasaika diri empu nyadi ulun? Kati bisi ka kitai ngasaika diri empu chukup tusah? Nyadi mayuh orang iya ka ngaku diri empu besai. lalu dibasa orang. Tapi ba mua Jesus, orang ke chukup dihormat iya, ke bemulia ba mua iya, orang iya ke nyadi ulun, mela orang. Nyadi lebuh kitai dalam pengawa Tuhan tu lah, mayuh orang tadi ari segi pengawa iya ka nama iya dipeda. Iya ka nama ku kitai tadi nya, iya ka dipeda orang pandai lah. Iya ka ngena nama nama iya tu tadi di kati ku kitai nyebut tu tadi enda tau di di enda tau enda disebut. Mesti nama iya aja aja. Tapi ba Tuhan nama nya nadai diperening iya. Iya merening nama ti ti dikereja nuan. Pengawa pengarap enti adai ke pengawa ke nukai mati. Aku ukai ku ngangkai ke dalam gerija aku lah, ku madah enggau anak bini aku. Laban orang mayuh kitai nemu baka area aku nya gerija aku. Nadai hari orang laban orang gawa enggau kompeni iya ke tebal agi. Nyadi adai hari ukai tegal orang enggai. Kadang-kadang adai hari limpang. Ku madah enggau anak bini ku. Awakka kitai mengaduka gerija, meresi gerija apa semua. Utai ti dipinta aku ngagai sida iya, asal sida iya ka nurun sembahyang. Ni ibuh bekelikuh ke utai nya. Laban nya tanggungjawab kitai munyi ke ditu tadi. Ukai kitai minta puji orang, enda. Laban nya tanggungjawab kitai sebagai murid Jesus mela mesti nyadi ulun. Nyadi utai tu lalu besangkut paut enti nyema neh tauka. Mungkin ulih kini ba penemu nuan Elder Simon enti baka utai ke disebut Jesus tu tadi ukai semina diguna dalam kitai ngiring gerija tang mega diguna ungkup sekeda orang ke kitai nemu dalam pengidup orang sebagai siku Kristian tu tadi bisi sekeda nya bisi pangkat di perintah di kompeni kati ulih model tauka leka jaku Jesus tu tadi dikena dalam lebuh sida ngiring nyadi sebagai siku ketuai. Tu meh. Teori iya te sigi-sigi iya sepatut eh. Aku aku meri chuntoh lah laban kami te selalu ngaga majlis resmi. Enti ba Jesus orang ke perlu disambut nya baka orang buta tu tadi. Tapi ba mensia tebalit. Orang ke besai pangkat nya iya mesti makai pemakai baka chapi, manok. Pemakai iya mesti badai. Tapi enti iya ketuai iya ke penting. Orang ke patut diberi pemakai ke manah tu tadi, orang ke merinsa nya patut diberi makai nya. Laban orang nya nadai kala makai utai ti nyamai. Sepatut orang tu tadi diberi kitai ba penuduk ke istimewa, orang ke merinsa. Tapi ba dunya, orang tu nadai dibasa. Ti orang nya bisi pangkat iya ke besai, nya baru dibasa. Nyadi laban orang ba dunya tu berebutka pangkat enggau nama, bekelikuh sida iya munyi kenu ka anak murid tadi dalam pejalai. Alu nya ti nyuruh orang bekelikuh laban ka meda pangkat, meda pengaya ka bulih asil ari pengawa. Nyadi kitai meda Jesus enggai iya terlibat enggau kelikuh sida anak murid. Lebuh datai ba rumah dia iya lalu nanya, Nama ti kelikuh kita tadi? Sebedau meri jawapan tu. Nama nama ti dikelikuh kita? Kadang-kadang dalam organisasi, jabatan kerajaan tauka apa-apa lebih agi pengawa kitai, ti tu nadai tu sepatut iya nyadika kelikuh ti nitih. Laban tugas kitai enti kitai ngasai derempu besai pangkat, layan orang iya ke nadai bedaya. Lalu kitai meda Jesus tu tadi lalu terus iya madah, enti ka nyadi orang ke dulu nuan mesti nyadi orang ke paling dudi. Aku arapka peninga ulih faham. Baka ni orang ke dipeda Jesus enggau orang ke dipeda ulih dunya belaban? Okey, terima kasih mayuh senentang nya. Nyadi, utai tu tadi bedau ga datai di ujung neh. Laban tu bisi tampung baru dalam pelajar kitai uhh begulai belajar minggu ke baru iya nya ajar ngagai murid ungkup bagi kedua. Tang kena ngujung tu tadi ungkup pelajar kitai minggu tu bisi siti jaku ke disebut Jesus iya madah ti pekara nya mai kita bedosa. Ti jari mai bedosa tetak, ku iya. Ti mata mai bedosa keruk, ku iya. Nyadi, nya jaku sempama ke dikena Jesus tauka ngena jaku bukai nginjau jaku laut hiperbola. Iya ngasuh ti nya besai agi. Udah nya iya lalu madah uhh pasal api, api neraka. Lalu mandingka mega pengidup kitai sebagai murid Jesus tu enggau garam. Nyadi ba dia kitai meda Jesus iya sigi keterubah keran ka ngaga mayuh mensia nyadi murid iya. Lalu kedua, lebuh sida nya nyadi murid dia, nyadi murid eka ba amai-amai ke bisi kualiti. Lalu ari nya kitai meda awakka nyadika pelajar ngagai semua bala peninga kitai. Iya nya Jesus ukai semina ka ngasuh kitai arap tang ngasuh kitai nyadi murid iya, iya ke ba amai-amai penuh manggai pengidup kitai ba iya ngengkahka lumur satu dalam pengidup kitai. Nyadi kena ngujungka pelajar kitai tu agi panjai batang randau tentu nunda tang bansa tu nyu serekat bendar. Nyadi kitai meri timpuh tu ngagai Elder Simon ngambika ngulu kitai dalam sampi penutup. Okay, aram kitai sembayang. Tuhan Allah Taala Apai di surga, terima kasih kami bisi timpuh belajar ka jaku Tuhan begulai belajar dalam program tu. Nya alai Tuhan, terima kasih ka kuasa Roh Kudus nuan. Iya ke ulih muka mata runding ati kami iya ke selalu buta dalam pengidup rohani. Terima kasih ke nuan iya ke milih kami nyadika murid nuan ngambika mai orang bukai datai enda tau enda ngagai Jesus ngambika semua ulih diselamat. Nya alai Tuhan, awakka nuan merekatka pelajar tu ngambika nyadika pengering dalam pengidup tiap iku kami, ngambika nguatka pengarap tiap iku kami. Nya alai Tuhan terima kasih mega ngagai bala pastor di seluruh dunya iya ke mai orang iya ke agi buta dalam pengidup rohani datai ngagai Jesus. Nya alai terima kasih nuan iya ke nyadika penebus dosa, nyadika penebus, nyadika penyelamat dalam pengidup kami iya ke mayuh amat pengurang dalam pengarap iya ke enda sempurna di mua nuan. Ngambika kami Tuhan ulih mela orang bukai ngambika kami bempu pengidup iya ke bemulia Baka Moses seduai Elijah. Nya alai Tuhan terima kasih nuan ninga sampi kami. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besemayang. Amen. Amen. Nyadi temu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar. Terima kasih Elder Simon. Terima kasih Pastor.